hérna ég sem kom með forritið sem við hérna forrituðum saman einhvern tíma fyrir önninni þegar við vorum að kynna strökt þá við áttum með þessi annað forritið ennþá fyrr sem að var að reikna distans að fjallaða milli tveggja punkta svo þegar við vorum að kynna strökt þá breyttum við þannig að nýtti sér þessa strökt eiginleika við eiginlega hjúpuðum sko þessa tvær mælmabreytur inn í strökt og sendum point inn hérna í þessu föll í staði þess að senda inn tvær dobbulbreytur munið eftir þessu ok þessi, nú getum við að teki þetta aðeins lengra og við getum breytt þessu klasa og því að vera strökt í því að vera klasi þannig að það sem að væri til dæmis kannski eðlilegt að eiga fall í þeim klasa, nú ætlum við að ímynda okkur að við eigum hérna point klasa eiga fall í þeim klasa sem heitir area og distance og já, eða allavega distance, við skulum sjá til þannig að það sem við þurfum eiginlega að gera að bara lokum þessu búa til nýtt hérna nýtt project og köllum þetta point já, bara point class, eitthvað svoleiðis svona og hitt verðum við eiginlega að hafa hérna einhvern veginn til viðmiðunar ég get ekki bara að opna það hérna sér svona. Ok. Svo verðum við með eitthvað mainfall hérna sem að mun vinna með þennan klass okkar. Þannig ég ætla að byrja á því að segja, hérna, ég ætla að byrja á því að skrifa yfirlýsinguna klassan. Hérna sem sett koma með einhvers konar template, class point og í augnablikinu ekki þarninni og ég ætla að hafa public hluta hérna og ég ætla að hafa private hluta líka ef við hugsum ef við horfum hérna á hvernig strökt leit út þá var það svona hvað þá eðlilegt núna að hafa public og private varðandi mælumabreytunar í hérna megin Já, það í samræmi með það sem búin að vera að tala í dag, það verið eðlilegt að hafa meðlimabreytur private. Þannig að við ætlum að hafa hérna double x, double epsilon. Ok, ég getur að kalla þetta svo sem hvað sem en ég ætla að hafa þetta svona. Ég ætla að kalla þetta x og epsilon eins og áður. Og þá spurningin, sko, það eitt af því fyrsta sem maður hugsar yfirleitt þegar maður að búa til klasa, það eru smiðinir. Sko, ok, fyrsta reyndar meðlumabreytunar, svo koma smiðinir. Við þurfum hérna einhvern smið. Sjáum til dæmis aðalforriti hérna, þeir vorum með strökt. Þá var þetta gert svona, þá var P1, var að tæginu point og svo var það uppastillt muniði með þessum tveimur hérna gildum þannig ég vil geta gert eitthvað svipað með point klasan búið til tilvikað point og uppafstilt það í leiðinni hvers konar smið þarf ég þá já og hann verður að heita point það ekki, við erum búin að tala það, nafn á smiðunum alltaf sama á nafni á klasanum. Það tekur einn tvær dobbulbreytur, það kalla það bara x coordinate og epsilon coordinate, eitthvað svona. Og hérna kannski á þessum tímapunkti eins og ég taldi að tala líka að sko að nota þetta svona iterative development að sko gera ekki á mikið í einu og nú væri kannski eðlilegt bara útfæra strax þetta, þennan smið og þá ég með munið útfæslanir þannig að það kemur nafnið á
klasanum, svo kemur þessi scope resolution operator og svo kemur nafnið á smiðinum eða fallinu. Og þetta til... Já, jú, við getum alveg gert það. Það skiptir sjálfur sér ekki máli. Sko, það sem við vunum enda með, reyndar ekki núna, en seinna, að þetta verði sérskrá. Að sko, háskráin muni innihalda skilin, eins og það heita. CPP-skrá sérstök muni innihalda implementation, útfæslu. Þú hefur ekki einu svona val. Sem sagt, spurningi var í læsilegt að hafa nafn á klasa sem point og nafn á falli sem heitir point. Sko, smiðurinn verður að heita það sama á klasin. Þannig að við höfum ekki dvalið því. En hér ég komin með sem sagt, ég að fara að búa til útfæsluna á smiðunum. Hvað á þessi smiður að gera? Jú, hér vantar Upsilon Chord Það uppastella einmitt með prívat meðlumabreytunar Þannig að prívat meðlumabreytan sem heitir X, það þessi prívat meðlumabreyta Hún fær gildið X-kort eða ekki Prívat meðlumabreyta sem heitir Upsilon, hún fær Upsilon Chord Einfaldur smiður og það enda það sem að gildir almennt. Smiðirnir sem við búum til eru einfaldir. Ef þið eru farin allt í að skrifa smið sem orðin mjög flókin, þá eitthvað dálítið skrítið í gangi. Smiðir eru einfaldir vegna þess að þeir hafa bara þetta hlutverk að upphafstilla meðlumabreytur. Ok, og hérna gæti ég þá sagt... point... PH sem og ég ætla að prófa að senda inn í það hvað var ég með hérna 1,0 og 2,0 svona þetta ekki samræmi við þetta jú, sjáðu hér hérna svona gerum við þetta þegar vorum með strökt þá vorum við uppastillingu 1,0, 2,0 nú erum við með klasa og erum að kalla hérna smið, sendum inn þessi tvö viðföng Þau koma hér inn í X-kort og Y-kort og prívat meðlumabreytan X fær gildið á X-kort og Y fær gildið á Y-kort. Nú spurningin þýðist þetta. Já, ok, svo far svo gutt. Nú, það næsta hérna, ég ætla að annan punkt sem heitir P2 og hver voru gildin á honum? Jú, það var... Akkurat, 4,0 og 6,0 6,0 svona og það var hér, það passar svo vil ég geta reiknað fjallaðin á milli þessara tvekja punkta og þá kemur dálítið sérstætt sko að hér í þessari útfæslu á þegar vorum að nota strökt þá sendum við punktana 2 báða inn en núna erum við að búa til fall sem heitir distance sem að í punktaklasanum þannig að við þurfum ekki að senda báða punktana inn vegna þess að við erum þegar með einn annan punktin í höndun getum við sagt, við eigum tilvika á honum og ef við ætlum að kalla á distance fallið við skulum bara gera þetta hérna Það sem ég vil sem geta gert eitthvað svona. P1.distance P2 Og þetta á skil einhverju sem svona. Var þetta ekki svona þegar við gerðum main þegar við gerum strökt, jú. Þetta sambærilegt hér. Sjáuði munin. Hérna sendi ég inn P1 og P2 inn í distansfallið vegna þess að distansfallið tilheyrði ekki neinum klasa. Þetta var standalone fall. Núna ætla ég að kalla á distansfallið sem að tilheyrir greinilega klasanum point vegna þess að ég að kalla á það fyrir þetta tiltekna tilvik hérna. En ég sendi hins vegar P2 inn þetta munurinn þá að verð ég eiga hérna er það ekki á public liðinni verð ég eiga distansfall sem skilar doppul distans hvað tekur það inn? Point
P þess vegna og ég ætla meira sig að gera svona. Af hverju? Já, ég vil senda þetta pass by reference svo ég þurfi engin afritin þurfi eigi sér stað. Ef ég geri þetta pass by value þá þarf að afrita meðlumabreytunar. Það ekki? Svona og Jú, það væri reyndar gott að hafa konst meinaru konst hér. Meinaru hér. Spurningin reyndar ætti að hafa hann á báðum stöðum. Sko, þetta, ef við byrjum að þessu hérna. Hvað þýðir það að hafa konst hér? Já, þetta yfirlýsing það að þetta fall distance muni ekki breyta þessu p-i hér. Svo geti líka hafa konst, haft konst hér. Hvað þýðir það þá? Aftur? Já, þetta yfirlýsing það að hluturinn sem að notaður þegar ég kalla fallið, þarf að segja eins og þessu tilviki p1 hérna, þetta yfirlýsing það að honum verði heldur ekki breytt. Skiljiði muninn? Þetta segir ég ætla ekki að breyta viðfanginu, þetta konst segir ég ætla ekki að breyta hlutnum sem að ég að nota þegar ég kalla á fallið. Ok, hvernig leit þetta distance fall út áður? Það var svona. Það ég bara afrita það hérna. Og set það hér. Svona. Og þá það fyrsta sem ég þarf að gera hérna. Ég fyrsta lagi heitir það bara distance núna. Og í öðru lagi þá tilheyrir það núna pointklassan. Þannig ég verið að segja point double colon distance. Það ekki? Það tekur ekki inn tvö viðföng. Það tekur bara inn þennan hérna sem heitir p. Og svona leit settingin út áður. Þegar við verið að reikna munið fjallæðin á milli x-nýtana og y-nýtana, þá var það svona, double dx er saman sem p2.x minus p1.x. Hvernig get ég breytt þessu þannig að þetta virki núna? Já, hvað p1? Það já, ok, fyrst ok, p2 hérna okkar p, er það ekki, sem að koma hérna inn. En þetta hvað segir þið? Þetta bara x. Akkur það svo? Vegna þess að þetta x meðlima breytan sem að í því objekti sem að á þetta fall hérna. Við getum sagt sem í því objekti sem ég notaði til þess að kalla á fallið. Þá meina ég það að þegar ég kallaði hér á distance, þá notaði ég p1 til þess og þá þetta x, þá þetta x hér, x-ið í því objekti. Að nú ég að taka fjarlæðin á milli punktsin sem kemur inn og fjarlæðin milli hans og punktarinn sem ég með í höndunum, getum við sagt, sem p1, nefnstilvík ekki. Allt annað ætti að vera á breytti það ekki. Jú. Getum við prófa þetta? Hvað skrifum við út hérna? Já, það náttúrulega hér það ekki. Skrifum við það út í meinfallinu. Hérna. Við setjum hérna í main þetta. Það spurning, virkar þetta? Ok. Distance prototype. Já. Sjáum við hvað gerist núna. Hérna kemur prototype for double point distance does not match any in class. Hvað eru verið að segja hérna? Það reyndar skilgrænt hérna uppi, en það mismunur á því, sjáum við. Þessi versus þessi hér, þetta konstant sem ekki hérna. Þannig að þetta hérna, þetta kallar prototype, þetta sko yfirlýsingin á
prototýpan getur við sagt prototype vegna þess að þetta eiginlega bara yfirlýsing en það engin útfærsla en þessi prototýpa hún passar ekki við neina útfærslu það ekki bara vegna þess að hérna vantar konst Nei, ég held ekki. Nei. Konst verður að vera hérna aftast. Jó. Nú, svo kemur önnur villa hérna. Þið sjáu þetta nú ekki. Error square root was not declared in the scope. Það vantar CMath hérna, já. Include CMath. Prófum það. Gerðu aftur. Svona. Sjáu þið hvað oft mikið einfaldara að taka lítil skref í einu reyna að láta þetta virka sko step by step í staðið þess að skrifa hérna fullt af kóða gera síðan compile og fá fullt af villum ok, ef ég keiri þetta núna þá fæ ég distance 5 já, var það ekki það sem við fengum á sínum tíma þá vantar sé át hjá þér Ég held að þetta sé talan sem við fengum að þetta var sko Já, þetta fjarlæðin hérna 3 fjarlæðin milli x-hnittan 3 fjarlæðin milli y-hnittan 4 og þessum Pýþagóras langleiðnar 3 og 4 nei, hérna, hvað heita það? Skamleiðnar, já, 3 og 4 en langleiðin þá 5 Ok Við höfum smá tíma til að halda aðeins áfram með þetta Við vorum hérna með eða aðtók hvort við getum gert það við vorum hérna með rektangul líka rektangul var strökt hann leit svona út það ekkert sem segir ég megi ekki vera með annan klasa hérna inn í sömu skránið Það hins vegar ekki eitthvað sem að gerir yfirleitt. Við mögum eftir að sjá seinna meira, við munum setja þetta í sér skrár. En allavega, hérna ég með á prívatliðinni point. Munið eftir þessu, að rektangul átti sér nefnilega point sem var sko corner, sem var hérna hotnið. Og svo var það með width og height líka. Svona. Þannig að hérna við þetta og þessi verður að eiga sér smið. Hvernig gerðum við þetta síðast? Já, þá var það gert svona. Ef við ætlum að gera eitthvað sambarilegt hér að búa til tilvik af rektangul Það sjáum við hvað verið að taka inn hérna. Sjáum við að fyrsta viðfangi hérna. Þetta var hotnið, ekki? Hotnið 0.0. Þannig að kannski eðlilegt bara að segja hérna. Já, skrítið með. Já, já. Svona. Ég ætla að eiga mér point P3 hérna og ég ætla bara að setja hann í 0.0 hérna. Eða 0.0 og nota hann svo hérna ekki þegar ég bý til þetta box þá ætlum ég að senda inn punktin P3 og 100 og 200 skil ég hvað að gera ég bara að búa til ég bara að kalla á smið sem tekur inn punkt og tekur inn hérna width og height líka það þýðir það að ég þarf að eiga á public liðin í rektangul þá verð ég að eiga smið sem heitir einmitt rektangul hvað tekur hann inn? Point p svo tvo dobbul dobbul h dobbul vaff eða eitthvað svo liðis þetta yfirlýsing á honum Þá verð ég að útfæra hann. Hvað get ég útfært þetta? Hérna segjum fyrir neðan. Og
útfærslan er þannig er það ekki að það kemur alltaf nafnið á klasanum sem nafnið á klasanum sem á þetta fall. Það þessi sem á fallið, svo kemur tvípunktu, tvípunktur. Þetta nafnið svona og hvað á þessi að gera? Hvað á þessi smiður að gera? Ef við horfum á sko, svona lítur yflýsingin og rektangul út, hvað á smiðurinn að gera þá? Hver tilgangu smiðs? Við uppastilla meðlumabreytur. Hann á sér þessar meðlumabreytur hérna, þessar þrjár. Ef ég afræta hérna niður, hvað gildi á kornir að fá? P. Það þessi punktur sem kemur hérna inn. Kornir punktur. Hvað á við það fá? Tvöfald af. Og hætt færgildið H. Kannski það leta að gera þetta svona. Hvað þetta undan? Þú skiptir náttúrulega engum máli. Svona. Þá erum við búin að útfæra smiðin rektangul. Það spurning hvort að við ég held að vera nú reyndar að stoppa en sko það sem að þið ættuð raunvilega að gera núna og ég ætla bara að skrifa það upp fyrir ykkur það sem að vantar hérna sjáu þetta fall hérna find center þannig að það sem ég myndi vilja geta gert eitthvað svona hérna í lokin point P hver það sem á að eiga þetta find center fall Ég sko áður fyrir sendu við þetta box sem var rektangulun inn. Hvar ætti þetta fall þá að eiga heima? Í rektangul. Ég ætti einmitt að segja box punktur find center sendi ekkert inn. Er það ekki? Þannig að þið ættið raunvilega að geta klára útfærsluna þessu með því að útfæra bara find center fallið í box. En ég seti þetta allavega netið með fullur lausn. Takk fyrir í dag.